Baba yetu na Mungu wetu, Baba mwema, jina lako na lihimidiwe. Leo tumekusanyika wakubwa kwa wadogo kuona historia ya mwanaadamu mwenzetu ikiisha chini ya jua. Mwenda zake ulimpa siku zake duniani, leo tunampungia kwa heri. Laiti sisi tungali hai, utujalie mema ya namna ya kuyahesabu siku zetu, ya kutenda mema machoni pako, kukuridhisha wewe, hatimaye tukipumzika, tupumzike wa heri. Ujapo tuite kwa sauti kubwa, njooni huku mkafurahi milele. Kawafariji waliopoteza ndugu yao, kawafariji ndugu jamaa, marafiki na kijiji kizima, hata wale waliokuwa wandani wake. Mtumishi wako anaposimama kumega na kulisha wana na binti zako neno lako, mtumie kama chombo, na hatimaye kimaliza tuwe wabarikiwa. Ombi letu katika jina la Yesu Kristo. Igo ntagete ndete amang'ana make, ayio are amang'ana y'ogosemeria arake ogosemeria ase obogima bwao. Amang'ana ayio are amang'ana amaya ase enkoro eichanete, amang'ana amaya abanto bare nerang'o baganyete, ekiagera ekio abanto batagete bono tari amang'ana a siasa, tari amang'ana igoro y'amagenderero y'oboiko bw'ense, ekio abanto bare namaiga bono Nobuya bwa Tata, ekiagera ense yarosirie, abanto barosire nense, erinde toganye Omoruoti ogocha, oyokorokwa Yeso, oyotoeire obogima, na obogima obe abana ba Nyasae, tari obogima rioka, nobogima bwa kare na kare. Ah, onye abanto mbarenge aa, anga mbateba, Lakini Omonene nankonye, ekiagera ntari koranderia abanto. Igwa, tiga nkoerese bono, igo ngotebie niki omorandia atagete gokwana ase omogaso o bono, nigoro on how life is short. Igo ntagete nkomanyie etopic ye rituko ria rero gegoteba ng'a life is sweet but short, obogima igo bore obuya lakini bore ng'aki abana ba Nyasaye obweng'e. Igo ngotebie, igo nkomanye baba, na bwesibi boire, igo ngotebie baba, notema, igwa, baratemire. Ah, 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 igwa ntebia amang'ana a Yeso, keonsi omoyo kererie boronge amaya. Igwa abana ba Nyasae, obogima obo igo bore obweng'e, igo ngoteebie mosani, komenyete ase oboiko bw'ense, takona kogunkwara buna, yaani oremete buna omokendo oika boruma, oremete oeng'ainete buna amarogi ore nagete. Igwa, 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 igwa. Ambeke ambeke otiso omwaka ondendere ondendere agasimi nkareme mbaira ntegerere Wa, ai, ai, ai. Nabono mbetereire nabetereire igo ntebe ndateba ndateba igwa ntebe ase egetabu gekorokwa Jobo chapter 4 verse 19 the bible records the book of Job chapter 4 verse 19 tusome Wangapi munazo Bibilia? Obogima obuya bweng'e buna rito rikogwa, buna ebigare bi'omobe ang'e, amatuko nkoere, amabera nkoera are obe ang'e, obe ang'e, obe Yeso gakorangeria, obe obe ang'e gotebana ase ebibe, egesieri Ebirero biao mbosa obe ang'e, bisicha biya bisira, abasae bagota. Tori nengaki entambe obe ang'e, Nasa okorangeirie, Tiga ogotayaya. Soma, soma, soma eki egoteba. Ayubu, inye, 19, egoteba. Gegoteba, Ee. Onye naboigo. Onye naboigo. Naki rende arase. Naki arasemerie Mwanyabanto. Abwo bamenyete ase Ase chinyomba chi'amaraba. Erio. Abwo amaroso abo abekire Amaroso abo ase riroba. abekire ase riraba. Barabwo nigo bagokwa na komo- bagokwa na komo- na komo- sorry. Omosacha. Bagokwa. Natiga, omosacha. Omoika oyo ise kogenda naye toragende buya. Igwa. Omoika oyo ise kogenda naye toragende buya. Ng'a oria obwate ebuku asome. Soma. Gayateba iga. Gegoteba iga. Onye naboigo. Onye naboigo. Naki rende. Naki naki rende. Arasemerie abwo bamenyete. Arasemerie abwo bamenyete. Ase chinyomba chi'amaroba. Ase chinyomba chi'amaroba. Abwo amaroso abo abekire ase riroba. Amaroso abo abekire ase riroba. Erio ki? Barabwo nigo bagokwa. Barabwo nigo bagokwa. Na komoirwa buna ebigwankwa. Na komiororwa inse buna ebigwankwa. Ah, igwa, tiga ngotebi, tiga nkomanyie, tiga ngotebi bono, tiga ngotebi. Obogima obo iga, ngotebi obogima buna Jobu akorigereria. Ekero akorigereria obogima Jobu, iga akorora ng'a nigo bore obweng'e, ekiagera aye buna omenyete ase obogima obo, obogima obo igo ngotebi, igo nkomanyie bono, igwa. Tiakona kobenoka aye, tiga ngotebi iga, tiga ngosomere iga, tiga ngotebi, tiakona gotunyuganyuga, tiga ngotebie, onde taiyo otatongetwe namaraba, ekiagera onye nogokwa, naye goika okwe. Ebo, otete gotebia ekeene, osome tosoma, igwa, ogore egari engiya totwara, igwa ora orare getanda ndare nse, ogokwa goika okwe. Tegerera. You are dying. Inche nagotebia. Tiga nkomanyie bono. Osomie abana tosomia. Osokere omosigari tosokera. Igwa. Inki okona gotoirera igoro ekenyoro? Ng'a ng'a aye osokerete omo omonto osomete. Eki inki bono ogototebia? Mbarenge basomire naende bakure. Igwa. Mwanyabanto, obogima bwaye nobweng'e, bunkomanye baba, gogwesibia gwacha ng'ora. Ee bono, igo ngotebi, bono ogachete buna okogenda gwesibia ekenyoro aa, okona konywera lakini gaki, okonywera abanto ogosira gwatiga kabondo gagosainie kobachanda. Ki? Aye, you are dying my friend. Bibilia egoteba ng'a toro ase ekero kere egeke, ekero tore ase ekero egeke, kora amaya kabla hujaitwa kutoka ulimwengu, tenda mema kwa sababu tuko kwa muda mchache. Inabere igo, bwancha embwancha, obogima obo orobe toroba, obe egiokoba, ogoika okwe. Bono oragotoswaga, ng'a naye omorogi abanto bakumetie ekenyoro. Igo ngotebi bono baba, tiga nkomanye iga, onye tokobwata na Yeso, igwa, abasubati mwachire aa, bamura komba iseke, igo mbate Nyasae more aa. Obogima obo, nonya nonya nyogokoro, iga arenge emansi gogoetania, lakini bono abatire, agosibare abanto bakumira nkorera are. You have to know that life is short, life is short, life is short. Igo ta, igo, igo takona, takona gwetiga-tigeria ase obogima obo, ekioganeiri omanye nkere ng'aki obogima obo igo bore obweng'e. This life is very short like a breath. Igo abana ba Nyasae goika omanye obogima obo igo bore obweng'e buna okoeana. Naende komenyete ase oboiko bw'ense, bamura more abasae, emiaka kayaikire emiaka Ishirini na tano, ishirini na saba, aake esabu yaye okoreta omonto. Takona komenya engencho eye mpaka nyoka okumia ng'a aye kwanza nonye ndagotebi ng'a when I remember you smoke beats me. Aye nki ogokora ense eye? You should be married. Takomenya oboiko bwense mpaka abanto bagoichana. Omwana obande ogosaba esimi, enamba y'esimi, ogare kona komochatia amang'ana atari ng'a ng'aki egasi egendererete abwo, egasi atagete richa rende, ekiagera aye bari gasi atagete. Toboremo. Takona gotochanda. Takona gototiga tigi sokoro. Emiaka omanyete bono gwaikire, oisaine korokereria abanto ng'aki aya agacha iga, aya agacha moina, aya kora eke. Yes, eh, takona gokong'a mono, boremo tori kobotarera omenye nabarabwo. Igo ogokwa ng'a otige togochandana, toa oboremo katoroche. Naende ng'a mbakore, tiga baoni kore moyo, omanye ng'a amachara aya aonirie, okwo kwamanyete ng'a natiga amachara ense. Life is short. Abasani bane igo mbamanyie obogima obo buna bore obweng'e, abanto twaisaine tore kwerigania, ekiagera obogima obo bore obweng'e, abanto bonsi beariganie, ekiagera amakweri nakorete gento kieke. Naro ase egetabu gia First Peter chapter 4 verse 7 the Bible records the book of, of Peter Peter First Peter chapter 4 verse 7 Bibilia egoteba Soma First Peter the book of First Peter First Peter in the book of First Peter chapter 4 verse 7 Haya First Peter chapter 4 verse 7 Motagosomana nekenyamorero, ng'ai rende more? Mokore mokona gotwara chisimi gento nakabara. Naende to ora nki otagosomera orende? Soma ngororo, soma ngoo. Eh, First Peter chapter 4 7 Mo- morisi soma naki goteba 4 7 eh Bono omoerio bw'amang'ana onsi oikire ang'e. Bono omoerio bw'amang'ana onsi okorire gento ki? Oikire ang'e. Onye mori koiraneria, tintageti banto bagocha babe spectators, ntagete abanto bakoiraneria, onye tari begegutu egetagore mbure batwere. Eh, if you don't understand ekegusii, tell me, I can mean the language. Soma bono, soma, yateba iga, soma. Bono omoerio bw'amang'ana onsi Bono oikire ang'e. omoerio bw'amang'ana onsi Oikire ang'e. oikire ang'e bono omorisia. Ase ayio, Ase ayio mobe nobong'aini, kabe na gento kieke. Ah, ah, na, ah. na kwerita ase ogosaba. Igwa, ah. Igwa ngotebi bono, atagotoka. Igwa ngotebi bono. Manya ng'a omweri bw'amang'ana onsi okorire gento ki. Bono erite ase ogosaba, ekiagera onye ntogosaba, igwa abakungu buna nabasacha mbatebie, onye togosabera abana bao, ekeene nabo obwate amabaki. Ewa. Igwa. Akariruse, riria Nyasae motebi ng'a Omonene, abana abakwang'ete, naye omanyete, oyokoigwa ekerasi ime, naro, oyokobwata kemisi, naro. Bono bonsi baye. Wa. Naki nkorakanie abamura ng'aki, takona korigereria ekieni. Kieni ntori koria, egento tokoria nesemi y'omonto oyio. Eh, bono esibi boire, korwa torakina nabo abeke abwate egekoroto ekiya, chiandika chibwo abwate isato, egopangusa obosie nero, egopangusa amagoro nero, egopangusa ase agoikaransa nero, maguta nabwate okwoma omonwa ake kwarora ogoetia ng'a. Lakini gachia okora amakoso, omokwani omotebi ng'a omobori ng'a kana aye noyio, agote ng'a notora. Aye, aye, ekiagera igwa, moari, moari kera onya. Igwa abana ba Nyasae, erite ase onsi ase ogokora gento kiminto, ase ogosaba, ekiagera amatuko twaikire namabe, naende amatuko obwate nameng'e. My friend, pray without ceasing because the time is evil. Tari chingaki okona konyuomana konyuomana my friend. Onye kwanyuomire nyuoma rimo. Takoba kenyuomi. Aya amatuko onsi nokona gotebia abaiseke aba okonyora goteba ng'a ng'o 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 oyo tang'isaini. Emansi naye era ekonyuoma obambire mogoroba. Ng'a ng'aki bono agonte tigosokia egari, nkorasokere chigari riichana eri. Aye, egento ekenene kware gokora nokonanta agwo, motebi ng'aki, riria kwamoretie erieta. Igo kwerentererete nonya. Ekiagera amatuko arameng'e, nigo mbateebie, ekiagera amatuko arameng'e, abang'ina aba na abagaaka, motagete abachukuru. Yes, tunataka bachukuu. Naye omokungu ekero gwachire, emoremo yao nokoibora, tari kona gototebania. Tobogerie abana ase ng'a butu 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 bwango bwango. Abande batobwekaine, abande babwekaine gose esokoro ya sokoro yaye. That is what actually actually The Bible is very clear in the book of Jeremiah chapter 29 verse 4. Jeremiah 29 verse 4. Maintain silence inche ngotwe rotari igo rotagerera bono. Psalms 29 verse 4. Igo buna Biblia egoteba ni Psalms. Biblia inasema Saburi Ninkoganetie Omonene, nigo inde nebibe, kobokondae. Botambe, botambe. Egoteba iga. Jeremiah. Go to Jeremiah. Go to Jeremiah. Go to Jeremiah. Jeremiah. 29 verse 4. Jeremiah. The book of Jeremiah. The book of Jeremiah. 29 verse 4. Riagoteba, Aya naro Omonene bw'Emeganda, Nyasae bw'Abaisraeli, ateebire. Koragera. Aye baba, omokungu oyo moramoke kende mokana oyo. Toigwete gento mbuya oteba? Gose nekomiti yao obwate aa? Onye tari epavement eye, ngocha abwo yaani okabona rinyangu Bible says, soma. Aya naro Omonene bw'Emeganda, Nyasae Oratiga, bw'Abaisraeli. oratiga, oratiga. Barenge monyigwete gokora exam? Barenge monyigwete? Barenge monyigwete gokora exam? Igoro Biblia egoteba, tera oigwe. Jeremiah 29 verse 1. Nomaete verse nasomire? 1, 2, 3. Noigwete verse nasomire? Soma bono egoteba iga. Soma. Aya naro Omonene bw'Emeganda. Aya naro Omonene bw'Emeganda, Nyasae bw'Abaisraeli. Nyasae bw'Abaisraeli, Atebire. Atebire. Abanto bonsi. Ase abanto bare Naruseti bonsi. Yerusalemu. Aruseti Jerusalemu. Eri ki bono? Nkabaira. Nkabaira Babeli ase obosomba, eki nakorire, tirimboka. Ee, tirimboka bono. Erio. Soma. Mwabaache chinyomba abwo. Nabangwana. Orache omorisia. Nabo egoteba gose kwamenta ebiao. Nabo yatebire, Namba eyemo kora gento ki? Takomenya Nyamira, orikire ecounty, kwane kwagacha richare. Bamenyeo. Ekero baagachire, bakora gento ki? Bamenyeo. Bamenyeo. Eri ki bono? Igwa. Rema emegondo. Namba ibere, Bareme emegondo, tiga amang'ana y'okona korwa etaoni bosongo, ng'a ende nagochunia emaini, rero mbiyo, ntori gokoa. Mosimeke endagera. Basimeke endagera. Erio Morie okwama morie okwama kwo. Erio ki bono? Monyuome Oe! abakungu. Kebirigo, okagenda maate Miruka, korwa Miruka okagenda maate Nyambango, korwa Nyambango okagenda Oori, ogakare maate kwerende Chabera. Nkwatakana namagena agotebi ng'a amagena agotebi ng'a when I, when I, when I remember you. Emeteba iga, soma, soma. Monyuome abakungu. Igwa, bakore gento. Baigorere- baigorere abana. Kwaragenda korwa inche mbwate egento. Tari aye. Toigwarire omwaka. Rema, rema aye, igwa. Bakore ki? Soma. Monyuome abakungu, babaigorere abana. Abanto mbarakumere omoiseke okume ng'a eke nakio ng'ai ngochie ngore oroke gonsoa eng'ina. Ere maelezo tabwati. Omwana obande bwesibi buya, origie ebagi engiya, ase ebagi eye bagobwata ende engiya. Tagocha. Omwana onde esimi gwatokire naende tokoraete okoboko. Omwana obande bwerosie buya, orosie etuki yaye mara mono onye tuguna gocha. Omwana obande omanya korua bono, karorire ekise gekorwa motu, omanya korua obwo emita buya, otenena buya bono riria riria chigoetia bono, omanya korua okanyeka bono amagoro onye aria motu. Korwa etuguchia, eri nekise kemorore sawa sawa, gekomorora kemokwani. Buna agoika igo omwana one origereria ise ng'a tiga nganye giseke amang'ana y'ogokwana, komanya korwa oika omokwane ng'a sasa kwasa. Emansi yaganya ng'a ring'ana ria kabere nkie kia kia ekiseke gekomotebia, omwana gote ng'a ng'e epaundi. Of all the things that I have, of all the things that I've, I've carried, is the power that you can see can be important to your life, can be useful in your life. Epound yo. Mwana bana orengereria oteba ng'a eri richana rituereire tiga ndie epound. Namba, otebe enamba yende. Abamura na abaiseke. Ekero banyuomire, bono emeremo yabo nokoibora abamura nabarabwo nabaiseke. Baba naye ekero kwanyuomire, tagora goteba kora korapima ende upe emiaka ere etano, otorosie toa abana ng'a korio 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 abana batoke. Oichore emesa bono. When I married, listen, listen. Eh, ekero nabatebi, onabarechi, nari nkabona batebi. Mande ekero mande my mother, iga aganyete just one month. Ekero ekero omokungu antebia ng'a tindi sukuma acha gakoroka, bono my father omanyete agakoroka tari korwa sukuma. Onde ng'a yago tari borwaire. Igo ng'aki bono, onde ng'a igo bono tomaete yakwang'aina iga abanto bebwateranire. Inche nkamanya ng'a God thank you, kumbe am alive. Gose igwa ntere nyigwe, ekiagera amatuko are amenge. Togetore otige egesaku magega tata, tiga komenya engencho eye. Soma erio. Nyomeria abamura baino Obe, abakungu. obe, oratiga rikoba rionsi tamaeti koru tamaeti koruta ngeri ari chinkweka mistari yane. Rikumu, rimaga. So, ayake esimi ng'a basta. Omache obe koroche ore ore nabana batano igo tokonye gocha twachandeke ekiagera amatuko ngokonyora are abagisangi bao abana nesukuru bare ake esabu erio ki abaiseke baino Na abaiseke baino Eh. mobasebokie, bamobasokie mobasokie, ewa erinde baibore abana. Oratiga inche nkoeresa. Baba, oroche kwabeire nyomba mpaka amatuko aerire. Ogocha kogenda ng'a nabamura gaki mwaga eki togokora. Neba esege chirube mwarete chinyanya bono na tata bene. Kwamanya koona chinyanya bono kwaona chinyanya, kwaona chinyanya omwaka oyomo, oyo kabere chinyanya, oyo gatato chinyanya. Ase ocha gokoboria ng'a inee, ng'aki echiro yarenge chinyanya nkobo chiarenge? Chiaborete, nachia kogenda genda gaki. Ise okomina ere tanyoreti onde amoborie amote ng'a togende toroseri chinyanya echi. Aye gwaka esabu yao buya, aye kwamanya amatuko aya agaerete, takomenya seino, gwachaka koba ewatchman ya bakabamura bamino. Saa tatu, ng'o okobeka obwatchman bwa Genda naye bw'ore ebibe. Gwakorire amato tiga tingotebia. Ntebe? Oroche omonto okabe emiaka naende naende omochando oye, emiaka akorire ka enyaroka yaye bareng'anire. Bono gosinywa ng'a ning'o nkoega, ng'ina gose nenyaroka. Naende bono amagoso akare gokora, takari goitaba ng'a orure esoro, ebianga akobeka ebieng'e, omana gotorokia chinteng'e chigokokana emeri ya bukatu. Soma. Oteba ki bono? Oteba. Erinde obairere abana. Babaiborere abana. Naye ekero kwanyuomwa, egasi yao nokora gento ki? Ni kuzaa. Abamura na abaiseke. Na abaiseke. Momentekane ingucha agwo. Amang'ana aro nokomentekana. Gose omobaro oino tobaisa gokea. Omobaro tokea. Ekero omogaka akwane gose omong'ina, etokobara ng'a omomura omonene, abana mbarenga? Mbane. Omoyo oyo gatato, batano. Oyo kane, mbarenga? Kogenda kogenda. Abachokoro mbaro. Tagwa emiaka yonsi. Buna nkorasomanie, ogosoma nokuya, lakini karasoe abana. Egento ekero tari konywomeka tiga bono tiga bono komanya egento ekero tari konywomeka. Tiga komanya egento ekero tari konywomwa. Komanya egento ekero tari konywomwa gose onywome. Getabu kia Rutu isato isato, Rutu 3:3, Rutu, getabu kia Rutu. Rutu isato isato. Rutu isato isato. Moina amo onyikwete gose mwagenda lunch? Rutu ire gana sama. Eh? Onye mwarorire obokong'u, onye motairaneri kanya mwasirire, tegerera bono moigwe. Rutu isato isato. Tosome. Getabu kia Rutu. Rutu egotoka ase Samueli, gochia motwe aria aria na Samueli. Rutu isato isato. Ng'o onyorire na egeswahili asome? Rutu egeswahili kwanyorire? Eh, soma, soma. Moe mic, moe mic. Ere omoraria, soma bono, soma, soma. Ase ayio. Igwa, igwa nagotebi, igwa, barenge banyuete for example, kara nkwane for example, eh, igwa baka, igwa, na, na, igwa nase omochando ore, oteba bono, ase ayio. Esibie. Yaani ekorora ake, yaani egurori ake, eri ki bono? Bweake amaguta otioka buya. Ai, ai, igwa, igwa, erinde bweake amaguta agokora ng'aki? Akorokwa ng'a fair aande, ayande akorokwa ng'a clear, ayande akare korokwa gose ng'aki, ayande aria akorokwa Imara aye Ai, ai, eri ki bono ekero gwakorire igo? Obeke chianga chiao chingiya. Igo bono, igwa, naende buna tibwesika buna oria bwekobane okobaneti. Beka bono eyanga yaye engiya. Eyanga eyio temanyeti temineti otora ki chintene. Temineti otora ki eyobegete korwa ime. Iga nabori for example. Obokima bokunekire esani masikani buya, gose endagera ekunekeire ase esani buya iga masikani bisiri buya. Neyende ere open ekero egocha ase obogeni, nereri ogotwara amaiga komanya ng'iki ere ime. Inche rende tokono. Mbuya more? Mbuya more abwo? Igo. Iga ekero omonto endagera, igo tokomanya ng'a nache inche chiakare egento chiakoroo. Aroroka akaba. Erio. Obeke chianga chiao chingiya. Chingiya. Erio otirimboke gochia ase ekeoreri. Bono boroka miruka echiro. Ai, ai, ai. Erio kiwabo. Korende tobaisa kweorokia ase omonto oria. Tobaisa goika ase omonto oria. Goika ekero akoorire koragera na konywa. Ekero mwarageire gwasabire engoko, kwanyure esoda, gwake igwa chimansi sometimes mamansi kama mko hapa jameni nisalimie tafadhali nipungie nipungie tafadhali mamansi tafadhali nipungie tafadhali Tigakomanya mbago kwanigera omanyete bare amaoche. Omorwo obande omanyete ase anene nokorenta ekero twaumeranire edate eyio ekorenta emekoro. Omorwo obande bwerina oake okogoro oetera chinchera chiagati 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 goika goika aria ase bagochika edate. Goika oo bono abwo gosaba endagera ere akona gosaba ng'a omonene gaki tasaba engoko. Gwasabire engoko mono, omorwe bande oake esabu naende koirana nokogoro ebeterereti. Okoe okoe engoko nobokima, yakoeire engoko nobokima, omanye korwa orengereri ng'a bono ogoteba bono ragera bono. Tata amagoso ogokora amanene mono, kwamana konyesunya-sunyora, bwata-bwatire. Bono ase inkaranse buna ko- buna buna goaka ekero ng'a are komochenia ebeseseni endagera nare konyiorokia mpaka akwe. Gwakukerwa manda ng'a yaya nonya oosire rende, inche omanyete bono ekero ekero omanyete igo, buna goaka esabu yao bono, gaki. Aye ng'a ng'a wewe okuli? Hapana, mimi nimekula, wacha nikunywe chai tu na ndazi. Lakini ime yane enchara eng'agete, nigo bono ng'a ba endagera eye bairane gochia aria bare kondangeria banyeng'eka. Nare gwata bakariuga buna esese. Ayio naro amagoso mogokora, igo nkomanyia baba. Tiakona kong'ainwa ng'a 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 ekero twaumerana ng'a nkoragera mono ng'a akomanya ande rire ng'a ndagera. Ragera mono amanye ng'a omonto ogochia korenta noyo oria akong'e. Ekero mwakoorire koria na konywa bono, iga bono explain amang'ana aye, motebe ng'a bono nimekupenda, fanya hili na hili and there is a lot of a lot of oborimo mboro oo, oborimo mboro obonge, abanto bo bo bokong'ainwa ng'aki, ng'a love is blind, love teri blind, onye ere blind, rirorio naye igo orwarete obongo. Goika oria nabagwanie, omonto oo nabwate enyomba, takoira akoire mamura omwabo, akoire mweanko yaye, akoire akanyomba ekero moraire amagoro isiko aria. Moerese ng'a enyomba nintagete koagacherwa, nintagete nkore neke neke, mo understand. Aye takorora ng'a bono okoba kwarorire omonto abwate ekemongo ki'egari, aria egari iga asaba, naye bono kwamobwati esuti iga asaba. Aye kwamobwati, tiga nkomanye iga, kora ogochora kere mapema, amatuko tobwate ng'aki are? Namenge. Kora ogochora. Naende gakwanyuomire, gose gakwanyuomirwe, bwatana, mokungu taiyo ore 100% gose mosacha taiyo ore 100%. Igo mogotiga, yaani unaacha kure na huyu anatoka hapa, mnasonga ange erinde goikerana ang'e mwensi. Takona gotong'aina emiaka yonsi ng'a ense igoro. In the book of Psalms 45 verse 10 gokorana inche nkogenda are tari ayio. Psalms 45 verse 10. Nche kogenda are tari aye, kanyeka. Mworandirie egeka. Naende kwanya gochia edini, ate bono akonyora ribaki eri tiga nagokonya. One goteba, soma. Aye omoiseke igwa. Igwa, igwa bono. Aye omoiseke, kora gento ki? Igwa. Tegerera mono. Tegerera mono. Eba, eba bono abanto baino. Eba bono abanto ba. Abanto baino. Abanto baino. Na ab'enyomba ya iso. Na ab'enyomba ya iso. Gakwanyuomwa, tagotomerwa chibesa korwa Nairobi gose America gose Katari, omorwe bande eriserete, aye nse ino okona gotoma gochiri igo chiri. Seino nonya agache emese rituko ndiyo oraire abanto ng'a noseito. Gose ekero obwate abageni, tokobaragera ng'a nseito naende kwagacha, ng'ai okoraga? Mwao. Ntagete gokwanera kegima nainwe abamura, intwe buna abasacha, roganeire kweba nyoko na iso. Takorwa Nairobi, lakini gaki abang'ina mbare bare chisoti. Abang'ina baria bakorokwa ng'a nabo chikorera, mbuya mono more ne chichichi. Ninwe motantanetie ense pi. Chikorera chibwate emekono, mbatebi, ndabatebia. Oroche omomura oye ekero arure Nairobi, ng'a mwao agocha ikaranse mpaka saa sita, ng'a nachie koragamba ne Martha. Abanto bare chisoti, omong'ina Omong'ina esoti kabisa, buna ntagete gokora, buna ntagete gokora kogenda ande, omong'ina esoti pi, omomura ochire, konya ng'a Katari are, Amerika are, omong'ina nigo akwana, nkoboke baba, nkoboke. Ayi, ayi. Naki nare goteba? Abang'ina mbare bare chisoni, omomura orure Nairobi, konya amenyete gose Mombasa 6 months, ocha bwoye, oikire saa moja, omong'ina noo are bono akogambia abanto saa mbiri eyio, Mombasa eyio bono mbuya ere, saa tatu, abanto bagosunguta ebirogo igoro saa inye. Konya kwarageire kwanyure echae, gwako noo ore kona gosunguta ekerogo igoro, abanto eh, Gwasomeka bono tata, bono kwaratogambirie, baba baba, otakorwa abanyene bakwananie, naki bono okare. Mosesenigwe na morembe. Nyasae oito abasesenie. Haleluya. God bless you. Abang'ina abare bare chinkonyi, batakeire chikobi na gento ki? Ne chinungu. Agoserigwe, timanyete gokoeresa, timanyete gokoeresa ng'a chinse echi ndosete, ntagete ndare, ntagete na na Ng'enchera iga, ng'enchera iga, chocha eh. Abana ba tata, totagete efamiri eye na kende, erinde batigare.